Kon ta bayendo ku e integrashon di nos hendenan na Hulanda? Integrashon e ta bayendo bon, pasobra danki Dios tin hopi hende ku no tin mester di nos i nan a bin bon prepará, sea pa studia òf pa biba òf pa traha, i ku nan ta bai bon. Pero lastimamente tin un grupo ku riba nan mes forsa nan no ta logra pa tin un bon bida aki na Hulanda. Anto esei ta hendenan ku nos ta purba yuda i sali na vanguardia di nan. Kiko ta e motibu di esaki? E motibu ta nan ta bin mal prepará i tin bia nan no tin e nan ta sufisiente ekipá pa nan adaptá den e sistema hulandes ku ta un poko difísil. Te hasta pa hende ku ta bon prepará òf ku ta biba aki años, e ta un sistema tòg hopi kompliká. Anto si bo no konosé i bo no ke adaptá bo na e sistema kon kosnan ta bai akinan, kon nan ta regla kos, sea ta sita òf bo tene bo na reglanan, hopi bia eseinan ta trese problema. Kiko ta e motibu pakiko tin un parti di nos komunidat, di nos islanan ku ta biba aki na Hulanda ku tin tòg difikultat pa por adaptá? Hopi bia nos ta weta ultimamente komo ta nos tin mas tantu e komunidat a krese awor ki tin rondó e 170.000 hende ta biba akinan di nos islanan. Mas grandi e komunidat bira mas tantu nan ta bou di otro. E kos a bira un kos nos ku nos, anto ora e integrashon ta bai un tiki mas difisil. Pasobra bo ta weta e hobennan si nan bai skol nan ta mengua ku otro hende, nan tantu den abla komo kultura bo ta pick up algu di un otro kultura, pero nos hendenan mas mas grandi i e yong adultonan bo ta weta ku ta nan ku nan ta keda amigu anto den nan subcultuur anto esei ta pone ku tin hopi integrashon. Anto esei ta pone ku hopi bia informashon tambe ta yega bo muchu lat i bo no ta haña tips riba trabou òf un kas ku ta bai bira liber. Tur e konai ta parti di biba den un pais i hopi bia nos hendenan no ta tuma parti den eseinan. Di informashonnan ku nos ta ku ta disponibel di instansianan di gobièrnu òf di ministerionan ta indiká tambe ku e desaroyo bou di nos komunidatnan ta kana atras riba algun den algun área. Manera entre otro sanshon di debe, transishon energétiko. Kon bo ta mira esaki? O kan ta traha den e áreanan aki? Ta kiko ta e motibu di esaki? No, e motibu e ta hopi bia ku nos hendenan nan ta hür un kas. Om ta tur hende tin un kas kumprá, nan ta hür e kas i hopi bia tin doño di kas ku ta mala fida, nan no ta mantené e kas bon i e kasnan no ta bon isolá e ora ei, anto nan ta paga hopi sèn na gas i koriente pa nan mantené e kas kayente. Vooral den winter. Anto esei ta pone ku ya tin hende e gastunan ta asina altu ku nan entrada no ta kubri esei. Vooral hendenan ku no tin trabou i ta haña ayuda sosial, esei ta pone ku hopi biaha nan no no ta sali fo'i den tur e gastunan. Anto nos ta purba yuda nan i hasi nan konsiente ku bo por baha e kos ei tambe, bisti un trai den kas, bo tin no di kana na short ku bo t-shirt so, anto pone e kos ei na 30 grado, pasobra e ora ya bo sa sigur e ora ku bo ta bai fayit. Dus tur e kos chikitonan ei, pero tambe tin hopi areglo kaminda bo por hasi un petishon na e munisipionan pa haña un frishider ku ta usa ménos koriente, wasmashin etsetera. Nos ta yama esei na wetgoedregelingen. Pero ya, riba e terenonan ei i Hendenan ku nos ta weta kai den debe tambe nos ta purba fuera di yuda nan pa sali fe debe, nos ta purba yuda nan tambe pa evitá di bai den debe bèk. Pasobra nos ta weta foral hende hóben. Ku hopi debe hoy en dia, tin bia 30, 40 mil euro di debe. Anto bo tin henter bo bida mas pa bai. Tin hende fia sèn pa bin studia i nan no a studia òf nan no a kaba nan studio, ke men di bo no a haña un nivel ku bo por gana e sèn fásilmente, ke men di henter rest di bo bida bo ta keda ku un debe ku ta persiguí bo. Hóbennan ku debenan di 30, 40 mil euro, bo ta papiando di studieschuld òf otro kos? Studieschuld pa otro otro debe tambe, telefòn, paña, kumpra bo a paga despues ku ei ta nèk ku nos hendenan hopi bia i tin kore outo, kore outo ku haña but, kore outo muchu duru but pasa den lus kòrá kada un bia ta un par di shen euro i si bo ta entrada di ocho shen so bo mes sa ki ta pasa e ora ei i bo mes sa nos hendenan ta op en top nos no ta bebe kiko ta ta Hennessy nos ta bebe. Dus tambe ta hopi plaka. Nos ta kumpra number, nos ta gusta gamble i tin hende ta hasi uso di di droga tambe ta kosta sèn. Dus bo wak e realidat ta ku ya nos ta biba fo'i nos forsa. Anto esei ta trese ku e debenan ta akumulá. Esaki ta e hábitonan ku bo a menshoná momentonan pasá ku nos mester kambia? Sí, nos mester kambia hábitonan i pasó aki nan tin kuenta i lora man. Bo por yega serka tio, bisa tio tira un kos riba mi, tio mes mester. I tin maske nan tin nan ta duna bo pasó nan ke men di tuma bo responsabilidat, bo tambe tin ku siña ku aki nan ku ta bai asina. Dus esei ta un parti di tabunan ku nos no ta papia di dje, ora bo menshoná ku nan e nan ta rabia paski bo tin ku papia ku e, pero esei ta e bèrdat. Si bo no adaptá bo no ta bai dilanti. Bo ta keda chambuká den bo bida bieu, anto e bida bieu ei seta ku mini bo, lo bo ta akinan. Pasobra bo bien kinan hopi bia nan ta bisa bo pa un mihó bida. Pero si bo asina leu for e kas, bo a bin pa e mihó bida ei, sòri di buska i grab e mihó bida ei. Pasobra un ta haña chèns so ta e kos, ma bo tin ku grab chèns tambe. Pues e ta posibel si pa tin un mihó bida na Hulanda? Ah, ma ta klaro. Bo sa kuantu hende ta bin for di paisnan di ménos rekurso ku nos i despues dos tres aña nan tin nan negoshi òf nan tin un trabou òf nan a siña hulandes mihó ku esnan di nos ku tin 25 aña ta biba akinan i komo nan ta nan ku nan, nan no ta papia hulandes òf komprendé hulandes manera mester ta. Tambe ta un lástima. Ta un lástima. Dus kon no, kon nos por hasi pa nos uh, uh, kiko, of kiko ta e, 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 e sleutel, na bisa asini, pa por bin akinan anto ta eksitoso? E yabi ta habri bo wowo i tur e chènsnan ku tin pa grade bo mes op. Bo tin, bo tin ku grab nan. Bo mes, bo mester hasi uso di nan. Nos hendenan ta haña oportunidat hopi bia pa bai skol, pa siña hulandes. Nan ta bisa bo nan no ta bai, pasobra nan ta, nan no ta sinta huntu ku asielzoekers, pasobra nan si ta papia hulandes. Kabe? Bo komprende? Dus nos tin un, na hulandes nos ta bisa un zelfoverschatting. Anto mi ta bisa, ya, jammer. Paso bai sinta i nan maske bo bo sabe bo ta siña mas mihó e ora ei. Anto bo ta haña un trabou mas fásil e ora ei. Desaroyá bo mes. Sigur, sigur. Anto tin hopi posibilidat akinan. Tin bia ami ta haña muchu. Pasobra tin demasiado hendenan. Tin asina hopi ku hendenan sa kinan skohe. Anto ora nos ta yega na lokual ku instansianan di gobièrnu ta bisa ku nos komunidat ta kana atras den desaroyo. Sí, pasobra nos no ta hasi uso di tur e fasilidatnan ku t'ei. Anto si nos hasié, nos ta den un mihó posishon ku nos ta awor.